Tumenye Bryere n'umuririmbyi bamenye ku ndirimbo z'akaranga mu gihugu cacu c'Uburundi. Uyu amamuko yiwe ni mu gihugu c'Uburundi mu ntara ya Bubanza. Gushika uno musi ntakibarizwa mu gihugu c'Uburundi, aba mu mahanga aho kabandanyiriza ibikorwa vyiwe vya misi yose. Go myaka ibiri iraheze ariko ibikorwa vyarabandanije kwa kundi nyene kwa mwete nyene na n'ubu murabibona yuko ari kwa kundi nyene. Dusanzwe tuzi ko abenshi iyo bagiye mu mahanga ibintu vyinshi vy'akaranga bihinduka, ariko kuri we ntivyigeze bihinduka, cane cane ku vyo yambara. Iyo ndazambaye kenshi baza kumufata bagatangara. Bisanzwe biraryoha cyane iyo ubonye akaranda k'iwanyu n'abandi bantu bo mu mihingo itandukanye bifuza kuza kwifotoza ko kumenya igihugu cawe, bakaja kuri Google Map bakakirondera bakakibona. Ni kiza cyane kuri jewe n'uwo munezero wanje. Yes, bakunza open mic. My name is Bati. Ndakuramukije Bryere Niyukuri. Baramukije cyane, turameze neza, turashima Uwiteka. Umaze imyaka irenga 2 utari mu gihugu, ibikorwa by'umuziki byawe birabandanya? Murakoze cyane. Ego myaka ibiri iraheze ariko ibikorwa byarabandanije kwa kundi nyene kwa mwete nyene na n'ubu murabibona yuko ari kwa kundi nyene. Abenshi baravuga ko bitaborohera gukora umuziki hiyo mu mahanga. Nivyo biraborohera canke ntibiborohera? Cyane gose kubera umwanya, kuronka abandi mu bikorana babikunda, kuronka wa muntu avuza bya bintu by'iwacu nyene na community nyene, dusanga tutabura umwanya ukwiye. Duheruka kubona amasanamu muri kumwe n'umuhinyanyuzi akomeye cyane Corridor Magic. Twitege ko hari ibishasha inyuma yo kubona amasanamu muri kumwe muri studio. Ego bishasha birahari, twamurase nk'Imana. Hari indirimbo shasha igira isohoke vuba cyane, nahise umwiza wacu vuba cyane murayironka. Mwoba muraje no ku mbuga zacu mwandika Bryere Niyukuri, iyo ndirimbo mukaza wa mbere kuyironka. Nuri hafi y'igihugu, birakorohera gushika kuri ryahangiro ryawe ryo guteza imbere akaranga n'ubwo uri mu mahanga? Murakoze cyane. Ego ntivyoroshe kuba mu mahanga, ntivyoroshe kubera icambere coco murabona yuko ibintu vyarahindutse. Usanga haba hari abantu batandukanye, imico myinshi itandukanye, ibihugu byinshi bitandukanye, usanga bigerageza kwibagiza bya bindi by'iwacu, ariko biranyorohera cyane kubera ndabigumamo agica ukunda umwanya wose uguma ucibutse. Na cyane cyane murabona yuko inanga ngiyi indonamo ngiyi, urumva yuko twagumye tubikomeza dushaka no kubera n'abandi. Turabona amafoto wambaye impuzu hiyo batamenyere muri rusange n'impuzu z'akaranga z'Uburundi. Nko turava nko ku bazungu canke abandi bantu muri rusange bagufata gute iyo babonye wambaye impuzu zisangije atari cyo kimwe n'iz'abandi? Murakoze cyane. Iyo ndazambaye kenshi baza kumufata bagatangara. Bisanzwe biraryoha cyane iyo ubonye akaranda k'iwanyu n'abandi bantu bo mu mihingo itandukanye bifuza kuza kwifotoza ko kumenya igihugu cawe, bakaja kuri Google Map bakakirondera bakakibona. Ni kiza cyane kuri jewe n'uwo munezero wanje. Abakunzi bawe barakunyotewe, bitege bishasha? Ego bishasha birahari uko nabivuze, kandi muzokwama mubibona. Ubu sinzosaba kubanyoteza, nzokuma ndabaha kagahugu k'iwacu, wa muti w'iwacu, na cyane cyane igihugu kitagira akaranga si igihugu. Turibuka ihiganwa watsindiye muri FTNB Music Talent. Bijya bihe uhora uvyibuka utaravyibuha, utaramira nk'uko umeze ubu. Uravye irya foto n'uno munsi ubona biba bimeze gute muri rusange?
cyane gose ndavyibuka n'ibihe vyayo vy'umugisha bisanzwe LTNB Music Talent vyaraturyoheye cyane wari nk'umunsi kuri jewe navuga ati n'amateka menshi kuri jewe kubera byatuma akaranga kiba byatumye ngira inguvu nyinshi ku mico y'iwacu bituma ngira umwete ndavyigisha n'abandi kugira dukomeze imico yacu. Kaye kajambo bwira abakunzi bawe muri rusange nongera ndanakwifuriza umwaka mwiza umwaka w'amahirwe turamukiza abarundi bari muri Canada cyo kimwe n'abandi basanzwe bakurikira ibiganiro byacu bya Open Mic. Asante nobabwira ati cyambere dukomeze ivy'iwacu dukunda ivy'iwacu naryo no umushinga w'iterambere tuzobona ivyunguka nitwakomeza akaranda k'iwacu turumva amapiano muri South Africa turagerageza kumva Afrobeat muri Nigeria biragaragara kubera bisaba yuko bakomeza ivy'iwabo bakunze ivy'iwabo babikundishije nabo baririmbyi bakomeye iwabo natwe iwacu vyoshoboka.